Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen ning kangsam akardom pajirlo. Pini ke sai mate verb aphuthak le chethan iklonang. Lapen nanglitum neli channel subscribe ik kelang pulote subscribe ik tha, like, comment lapen share ta pi ik tha. Tangte paderdepin pen pangcheng ik thulonang. Sai kopilo, mate what is verb? Kethak, keklem, klembom, klemtang, lapen klemji pu kepaklang akrong aphan sai pulo. Sonsi cho, jun, dam, do, hang pu heihui. Karbi alam ke kechengsi keklem abang, adung ke klemson, aphisi ke sai lapusonsi lamseng keseng. Kepaklang, ne an cho-etlo. Semson office damji pu, alang lang sokbomlang. Sai son ko-an do, mate how many types of verb are there? Kethak, sai son throksi do. Sai son do transitive verb, sai son ve intransitive verb, sai toi causative verb, sai rap auxiliary verb, sai sonni double object, sai plang definite verb, sai plengple indefinite verb. Ladak do, cho, pi, van, dam, jun, pon, dun, chok, thak, thu, than, kat, jui, kim pu heihui ke sai angtaklo. Laso angtak pensi angthek thanponji. Sai son do mate transitive verb. Keklem ason kedo aphan sai son do pulo. Lamseng along langdamlote hem along kopima ketheklong athema kopisi keklem ma pu arjulote ladak kethakdun ason aphansi klemson pulo. Lason keklem ason kedo asai aphan sai son do si pu. Kepaklang, Longki lang kejun. Karju, Longki kopilo kejun? Kethak, lang. Manai kitap ketok. Karju, Manai kopilo ketok? Kethak, kitap. Sangvai an ketun. Karju, Sangvai kopilo ketun? Kethak, an. Lasonsi kopisi keklem, kopisi kepon, kopisi kecho, lapuson arjulote kethakdun ason kedo asai alamthe helo sai son do. Sai son ve mate intransitive verb. Klem abang keklem ason kave mate keklem ason paklang move aphan sai son ve pulo. Kepaklang, vo kangjar heloving. Ladak vo kangjar alamseng along klem ason ave, athe vo ke klem abanglo, kangjar ke sailo. Lasi vo thangnat asai mate klemson ta klemkle, klem ason ta ave. Lasi arju sita keklem ason than move aphan sai son ve pulo. Sai toi mate causative verb. Anut kaprek pen kepaklem abang pensi keklem, aklemson mate angdeng kepachun aphan sai toi pulo. Sai lamthe along pa, ke pacherapdun pen aphi, nang, tu, tha pu heihui pacherapdunlote sai toi lamthe manpo. Vang, klem, dam, sai angtak along aphrang pa, kapa, kepa heihui angtak pidunlote pa plus vang, pavang, kapa plus klem, kapaklem, kepa plus chun, kepachun, pa plus dam, padam. Kepaklang, nangtum kechoklem chokche, kasang aphan padamtha, kedo kethak chepangthir nangji. Lason thakthaksi kepachobei, kepamanghu, kepasung, kepahuri, kepachingki, katvoi, kachepindak lapu heihui ta sai toi lamthe. Sai rap auxiliary verb. Sai lamthe aphi lam angtak pacherapdun pen klem angtak kepaklang cherapdun aphan sai rap pulo. Do, dong, theng, thu, than, rot, var, pi heihui aphi rup, vang, pet, plot, bop, lut pu heihui angtak pacherapdun pen klem angtak paklang pon thek. Kepaklang rot plus vang, rotvang, angkok pathe. Var plus dak, vardak, phangnodak. Do plus dak, dodak, kedo selet. Dam plus bom, dambom ahut. Dam plus bin, dambin, chinilor kali. Lason thakthak dongplak, dong-ak, thuvang, thuplir, varlut, varlam, thengrup, thengbop, apbop, chorlut pu heihui sai lamthe klem angthek kethan apotsi lahui ta sai rap alamthelo. Karbi alam along isonvet sai lamthe adak an, ma, aling pu heihui angtak jokdun pen klem angtak kepaklang pon aphan ta sai rap pulo. Kepaklang cho aling chopo non neke. Kat ma kat pen sangkok, jun jun pen kephak. Karbi alam sai alamthe along lut, vok, ak, lam pu heihui lamthe aphi batai cherapdun pen klem asai pangdat pon do. Sonsi chor plus lut plus lut, chorlutlut, amek pado. Tok plus vok plus vok, tokvokvok, palangvok. Lahai a-answer neli jongjung le kabonda pon kali. Neli ta than kuru asatlang aphan chethik ikbom, lasi neli kitap along kacharli pon long mokha si paklang ikpon. Kechokche anta diya iktha. Neli lamthe ladak ansi ingtong ikkokpo, sai mate verb part 2 klangthu iklang. Lasi mo puthot a-video along le chetong ikthu lonang, dome thakme.